Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa lagi dalam acara Bus Margo Sehat Official. Pijat, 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 mantap guys. Nah, untuk kali ini kita akan memijat untuk mengatasi sakit batuk. Bagaimana cara mengatasi sakit batuk? Yaitu dengan cara pijat titik-titik terpenting dalam tubuh kita untuk mengatasi sakit batuk. Kita kalau batuk nggak usah ke dokter, kalau batuk nggak usah beli obat, cukup dengan pijat. Yuk kita lihat periode selanjutnya. Untuk mengatasi sakit batuk, kita lihat di punggung ini, kita tempelkan 4 jari tangan ke sini, berarti titiknya ada di sini. Nah, kita pijat bagian sini berulang-ulang antara 3 sampai 5 menit, berulang-ulang, maka lama kelamaan batuk akan reda. Kita pijat di sini berulang-ulang, kita pijat di sini berulang-ulang, terus sampai terasa tidak sakit, sampai linu-linu terasa, linu-linu itu hilang. Maka kalau linu-linu itu sudah hilang dan tidak terasa sakit, maka batuk pun lambat laun akan lenyap. Nah, itu mengatasi sakit batuk yang praktis dan irit, tidak mengeluarkan biaya yang banyak. Demikian tadi pijat untuk mengatasi sakit batuk, murah meriah, gampang, tidak ribet amat, tidak mengeluarkan biaya yang mahal. Oke, untuk para pemirsa boleh menirunya. Agar video ini tetap berjalan dan bermanfaat bagi umat, jangan lupa like, share, and subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.